Realizar el proceso de sujeción, contención y derribamiento del perro. Ella es Galleta, no es un perro que está acostumbrado al manejo. Antes de subir estaba jugando, por lo que podemos ver un poquito de cansancio. Sin embargo, las orejas las tiene hacia atrás. En cuanto a la cola, la tiene un poquito metida entre las patas. Y lo mismo que está nerviosa y demuestra así que está en el autor. Se adapta más al bozal. El bozal improvisado, que especialmente no le gusta, pero ahorita como está un poquito cansado se está dejando un poquito más. Ahora me voy a enseñar la primera sujeción para animales pequeños, que es acá y agarrar de acá, de las patas del miembro que está pegado a las patas delanteras. Como podemos ver, ya está sujeto. Y ahora realizaremos el segundo, que es para perros grandes, que es lo mismo pero estando parados. Podemos ver, está tranquila. Acá se encuentra así, más pequeños. Está pegado el cuerpo a mí. Y el segundo es esto, que es para perros grandes. Y por último falta el derribamiento, que esta hoja está muy chiquita, no lo puedo hacer. Y volvemos a realizar el bozal. Y ahora vamos con la parte de derribamiento. Agarro las patas. Espérate. Se agarran las patas opuestas a mí, en este caso son estas, y se derriba. Se agarran ambos miembros y podemos ver que se encuentra sujeta. Igual veremos contención en otro animal, que es la princesa. En este video mostraré contención, sujeción y derribamiento en perro. Y en la análisis de comportamiento, como podemos ver, no tiene cola, así que pues no podremos ver comportamiento en cola. Sin embargo, podemos ver que está moviéndose mucho. En su cara se ve un poquito nerviosa o ansiosa. Las orejas las tiene un poquito para atrás y se encuentra como un poquito encorvada, lo que nos puede decir que nerviosismo o miedo, debido a que no está acostumbrada a que la manejen de esta manera. Lo primero que se realizará será el bozal para evitar cualquier tipo de mordidas, ya que ella, a pesar de su edad, suele ser un poquito agresiva. Ahora lo que procederemos a hacer será realizar la primera sujeción, que es sentarla agarrarla de acá y de la parte de acá. Esta sería la primera sujeción. Hola. Porque no se deja trabajar. ¿Está así? Sí. Y ya me encuentro muchas veces, me encuentro irritada. Vamos a realizar el segundo. Que primero fue del perro chico y
el segundo será para perro avante. En este se toma el cuello y se toma la pata de atrás, la pata que está pegada hacia mí. Ya está. Otra continuidad. Y se va a quedar un poquito. Y se puede sentar, que me puedo llevar primero. Este es el perro grande, pero pues como ya es un perro de talla mediana, pues se puede manejar perfectamente.